fakalotu ʻi he taimi ni. Mo e niʻihi ʻo e meʻa mo e kūmāua ki hono takala. ʻE Tamai, ko e ʻikai leka, ko e anga fakaofo. Kilu ʻa e ngutu ʻoku lea, ʻe tā ʻa ho poto. ʻE Tamai, ko e ʻikai Lea ʻa e Feituʻu ʻi langi ē, matangi mo e ʻao. Faʻahinga ʻe manu fulipē, ngaahi ʻakau ʻe vao. Lea ʻa e Feituʻu ʻi langi ē, matangi mo e ʻao. Faʻahinga manu fulipē, ngaahi ʻakau ʻe vao. Nima veesi, naʻe pau ha taha ke pekia, ʻa e lao pe ko au. Kae toʻo ʻe Sīsū ʻeku hia ʻo mātā pē maʻaku. Naʻe pau ha taha ke pekia, ʻa e lao pe ko au. Kae toʻo ʻe Sīsū ʻeku hia ʻo mātā pē maʻaku. Ono veesi, mātā e langi meʻa foʻou. Taʻalo ke ʻiloa. Siʻane tuʻu ʻi he totonu, kae tuʻu pē mo e ʻofa. Mātā e langi meʻa foʻou, taʻalo ke ʻiloa. Siʻane tuʻu ʻi he totonu, kae tuʻu pē mo e ʻofa. Veesi fakaʻosi. Ko eni toki hā kotoa ʻa e uho ʻo Sātane. Ko e ʻAfifio kuo līʻoa, kuo ʻosi mai ʻa langi. Ko eni toki hā kotoa ʻa e uho ʻo Sātane, ko e ʻAfifio kuo līʻoa, kuo ʻosi mai ʻa langi. Tau lotu. ʻOku ʻi hēvani mo ʻUnu mai he houa ko eni. ʻUnu mai he houa ko eni, ʻikai ke mau fatongia. Fakafetaʻi ʻa e ʻAfio. Mau fakafetaʻi kiate koe ʻOtua. Mau ʻilo ko e ʻOtua koe, ko e Tuʻi koe ʻo e ngaahi tuʻi. ʻEiki koe ʻo e ngaahi ʻeiki. ʻOtua koe ʻoku ke puleʻi e meʻa kotoa pē he māmani mo e ʻunivēsi ʻoku mau ʻi ai. Mau hanga atu he houa ko eni, mau tomuʻa kole fakamolemole ki he ʻAfio. Telia ʻemau ngaahi ngāue mo ʻemau ngaahi laka, ʻoku ʻikai taau mo e finangalo ʻo e ʻAfio. ʻAfio pē ʻAfio naʻa kimautolu ko e kakai naʻe ngaohi pē kimautolu mei he lelei. Mau vaivai, ʻikai tatau pē mo e mālohi ki he ʻAfio. Mau tautapa pē ʻo kole pē ʻo pē mo ha mālohi. ʻAfio naʻa ke tokoni mai kimautolu. fakakaukau ke ui ʻa e ʻAfiona. Talamai ʻe he folofola ʻa e ʻAfiona he ʻaho ko eni ke mau fakaongo, ko e ʻaho pele ko eni ke mau fakaongo. Ka mau fakaʻamu ke toʻo ia he ʻaho ko eni. ʻOmi ha tui, ʻomi ha fakatomala ke mau lotu, ke fai ʻaki ʻemau fakaongo. Ke tonia mai kimautolu ʻe ʻOtua, ke tui ke ui ʻa e ʻAfiona Sīsū. Mo hapai atu hifo e tona, ni hana o tolanga ki na motu o eni. Fai toka, kiate ia, pea mo e fatongia mamafa ʻo e tuʻu. Ko e tauhi e potu ngoue fakalaumālie ʻo e siasi ko eni. Kau pē muʻa pea mo e kaunanga. Fatongia ia, ʻo hanga mai potu mo ha ʻilo. Fai ʻaki e tataki fakalaumālie ʻo e siasi ko eni. Fai tāpuekina e vatu ʻi he fāmili ʻo e ʻOtua. Fai atu ʻOtua ʻoku ʻikai ngalo ʻa e ngaahi sētuata. Pea mo e tuʻu poupou ʻi he fatongia faifekau ʻo e ʻOtua. Fai tāpuekina ʻa siʻo tamaioʻeiki. ʻO hangē kiate ia ha poto mai. ʻO kiate ia ha sino mālohi ko e fatongia ʻo e tuʻu ʻi he ʻOtua Sīsū ʻo e ʻOtua. Fai tāpuekina e tama mo e fāmili. Mau hapai atu ʻOtua ʻo hifo mau heni. Mau toenga mau heni he malumalu Saione ʻOtua. Mau hapai atu hifo ʻo sekelitali e siasi ʻOtua. Fai tāpuekina e tamaioʻeiki. Pea mo e ngāue fai tōnunga ʻi ho lotu ʻe ʻOtua. Pea ia mo e sino mo e lelei ko e fatongia ko ui e siasi. ʻI he tuʻu ʻo fai fatongia ʻa e ʻOtua. Kae ngalo mau hapai atu hifo e palesiteni ʻo e kau fefine, mo e tataki ʻo fai e kau fefine, ʻOtua fai tōnunga ʻi he kaunanga. Fai e tuʻu ʻi he ʻOtua ko e sino, lahi e ngaahi mahaki kehekehe, ʻa e natula ʻi ai. Mo e holokaʻa mai ʻOtua mau fakafetaʻi he fofonga ola ʻo e ngāue. Toe mahuʻinga, mau kole pē ʻo na mau mahuʻinga ke fai ʻaki e poupou ʻo e ngāue ke fai fakakaukau ʻOtua. Fai tōnunga mai ʻOtua, hifo, mau heni mo e tokoni sētuata ʻOtua. Tamaioʻeiki. Pea mo e faingataʻaʻia fakasino ʻOtua. Mau ʻilo, pea mo e faingataʻaʻia mau sino. Ka ko e mau tui mo mau laumālie ʻi he ʻAfiona. Kapau ʻe fiemālie mau moʻui ʻi loto, ka ʻoku ʻikai ha meʻa ʻe mai. Fai tōnunga siʻo tamaioʻeiki pea mo e tokoni, pea mo e ngāue fai ʻo e siasi ʻo e ʻOtua. Kae ngalo siʻi toenga kotoa mau heni, timi, pea mo e hoa ʻa e ʻOtua. Mau fakafetaʻi ʻoku mau ʻi heni. Ka ʻoku nau kau mai pē he lotu ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa ia ʻoku mau fiefia ai ʻOtua he ʻaho ko eni. Fakahā ʻemau tui. ʻAki ʻemau lava mai ki Saione he ʻaho ko eni. Ke mau maʻu ha loto lahi, ke ʻoua naʻa hanga ʻe he fili ʻo afeʻi kimautolu ʻa ʻemau tui ʻi he ʻOtua. Ke mau sio ko mamaʻo ki he ʻAfiona. Ke mau fai e finangalo, finangalo mai ki he ʻAfiona. Hapai atu e toenga e siasi ʻOtua, tuʻunga ʻoku nau ʻi ai, ʻOtua fai sino, ʻOtua fai tōnunga kinautolu. Ke tuku pē ha taimi, ke ʻilo pē ho maama, tuku pē ke mahino ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha moʻuiʻanga, ka ko e tuʻutuʻuni mai pē ki he ʻAfiona. Ko koe pē ke fai homau fakamoʻui ʻOtua. Nautolu kotoa pē, ko nautolu faingataʻaʻia he ngaahi feituʻu kehekehe. Ko koe ke fakaʻosi ʻa e loto ʻa e laʻe, ʻa e tuʻu ko eni. Hapai atu e tamaioʻeiki ko eni, pea mo e teu ke tala ko e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e talamai pē folofola, pau pē ke ʻi ai e kau malanga. Ke nau malangaʻi e kosipeli. Ke ʻi ai e maama, ke nau tō, nau fanongo, ke maʻu moʻui mei he folofola ʻa e ʻOtua. Ka ko e tali ange, ko e mautolu ko e kau fakafofonga. Mautolu ko e talaki pē. Meʻa ngāue ʻa e ʻAfiona. Ko e folofola ke mau lea. Neongo mau ne tuku pē ʻa e ʻAfiona ke lea, ka tuku mau maʻu ha kelesi, mau maʻu laumālie, mau maʻu laumālie. Mau mai tanga hau, mau mai tanga hau ʻAfiona. Ka mau mole fai ko Palōfesa ke tautolu he kamata pē ʻetau hoa. Fakafetaʻi he efiafi ko eni ko e Saame 50, 50 Saame, tau lau pē he lau fetaliaki ʻoku tau maheni ki ai. Ko ʻEla, ʻElohimi Sihova, kuo ne folofola, pea kuo ne ui ʻa māmani mei he hopoʻanga laʻā ʻo aʻu ki hono tōʻanga. Mei Saione, ko e fungani ʻo e fakaʻofoʻofa, kuo malama mai ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai. ʻOku hāʻele mai hotau ʻOtua, ʻOtua ē, pea tala ʻe hai te ne fakalongo pē. ʻOku muʻomuʻa ʻiate ia ha afi fakaʻauha, pea takatakai ki ai ha fuʻu afā. ʻOku ne ui mai ʻa e langi mei ʻolunga, pea mo māmani ki he fakamaau ʻa hono kakai. Mou fakataha mai hoku ʻofaʻanga kiate au. Haʻa fai kovinānite mo au ʻi he funga ʻo e feilaulau. ʻIo, kuo tokatala ʻe he langi hono kapau ʻe totonu, he ko ʻElohimi ia ʻe fai ʻa e fakamaau. ʻĒmeni. Noua e toki folofola ʻe lau mai kiate kitautolu he efiafi ni, ʻoku hā ia ʻi he 2 Tuʻi, te u kamata lau ia mei hono vahe 2, veesi ʻuluaki ki hono 12, pehē hono tohi. Pea faifai pea hoko ʻo ʻohake ʻa ʻIlaisiā ʻe Sihova ki he langi ʻaki ha ʻahiohio. Naʻe fononga ʻa ʻIlaisiā mo ʻIlaisa mei Kilikali. Pea lea ʻa ʻIlaisiā kia ʻIlaisa, Nofo heni muʻa, he kuo fekau au ʻe Sihova ke u ʻalu ki Pēteli. Ka ka tali ʻe ʻIlaisiā, Tangi moʻoni ʻa e ʻEiki, pea tangi moʻoni mo hoʻo moʻui, haʻaku liʻaki koe. Ko ia naʻa na ō hifo ki Pēteli, pea hū ki tuʻa ʻa e kau tama palōfita naʻe ʻi Pēteli kia ʻIlaisiā, ʻo nau pehē kiate ia, ʻOku ke ʻilo ʻoku teu ʻave he ʻaho ni ho ʻeiki mei he ʻulu kiate koe? Pea ne tali, ʻOku ou ʻilo foki, ʻoua te mou lea. Pea lea ange ki ai ʻa ʻIlaisiā, ʻE ʻIlaisa, nofo maʻu heni, he kuo fekau au ʻe he ʻEiki ki Selikō. Pea naʻe tali, Tangi moʻoni ʻa e ʻEiki, pea tangi moʻoni ʻa hoʻo moʻui, haʻaku liʻaki koe. Pea nau ō ki Selikō, pea ʻunuʻunu mai kiate ia ʻa ʻIlaisa e kau tama palōfita naʻe ʻi Selikō, ʻo nau pehē kiate ia, ʻOku ke ʻilo ʻoku teu ke ʻave he ʻaho ni ʻe Sihova ho ʻeiki mei heʻene ʻulu kiate koe? Pea ne tali, ʻOku ou ʻilo foki, ʻoua te mou lea. Pea lea ange ʻa ʻIlaisiā ki ai, Neongo, nofo muʻa heni, he kuo fekau au ʻe Sihova ki Siotani. Pea ne tali, Tangi moʻoni ʻa e ʻEiki, pea tangi moʻoni hoʻo moʻui, haʻaku liʻaki koe. Ko ia naʻa na laka atu fakataha, pea ko e toko 50 ʻo e kau tama palōfita naʻa nau ō, ʻo tuʻu mei he mamaʻo ʻo hanga mai. Ka ka tuʻu kinaua ʻi veʻe Siotani, pea toʻo ʻe ʻIlaisiā hono pulupulu, ʻo ne takai, ʻo ne taaʻi ʻaki ʻa e vai. Pea ne vaeua. Pea ne vaeua ia ki hē mo ē. Ka ka aʻa atu kinaua ʻi he moʻomoʻa, pea kuo na laka atu leva, pea pehē ʻe ʻIlaisiā, kia ʻIlaisiā. Tala ʻe ʻIlaisiā, ko e hā, tala mai pe ko e hā te u fai maʻau ʻi he teʻeki ke ʻave au mei heʻeta kau. Pea tali ʻe ʻIlaisiā, tuku muʻa ke tō kiate au ha ʻinasi lōua mei ho laumālie. Pea ne tali, kuo ke kole ʻi ha meʻa faingataʻa. Ka ʻo kapau te ke sio kiate au ʻi hoku ʻave mei he ki koe, pea ke hoko atu, pea kapau ʻe ʻikai, pea ʻe ʻikai hoko atu. Pea ʻi heʻene ō atu pea mo talanoa, ʻiloange ko e saliote afi ena mo e fanga hoosi afi, ʻo fakamavahe, vaheʻi kinaua, pea naʻe ʻohake ʻa ʻIlaisiā ʻe he ʻahiohio ki he langi. Pea sio ki ai ʻa ʻIlaisa, ʻo ne moʻokalanga pē, ʻEku tamai, ʻeku tamai, ko e tau saliote ʻa ʻIsileli mo ʻene tau hoosi. Ngata mei ai ʻa ʻetau lēsoni. Mālō, kātaki ke tau himo fakalēsoni pē 567. Sīsū kuo hā mai ē, ko ʻeku masani pē, ʻoku loto kuo tohoa ʻi he fakaʻofoʻofa. Tau hiva veesi 3. Fotu koe ʻi he langi, fotu koe ʻi māmani, ʻikai haʻaku sio kehe, hanga kia koe pē. Sīsū, ko hoʻo ʻofa mai, ko hoʻo puia langi, ʻa e koloa mo e tofiʻa ʻo Palataisi ia. Tolu e potu folofola ʻe lava maʻatautolu he efiafi ni, hā ia he tohi 2 Kolinitō, vahe 4, pea te u kamata lau ia mei hono 3 e veesi ki hono 6. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Pea kapau ʻoku moʻoni ʻoku pūlonga ʻemau kosipeli, ʻoku pūlonga pē ʻi he kakai ʻoku fakataukimala. ʻA kinautolu kuo moʻoni ai ʻa e meʻa kuo fakakui ʻe he ʻOtua ʻo e tuʻu ko eni ʻa e ʻatamai ʻo e kau taʻetui, koeʻuhi ke ʻoua naʻa nau huluʻia ʻe he ulo mei he kosipeli ʻo e lāngilangi ʻo Kalaisi, ʻa ia ko e ʻīmisi ia ʻo e ʻOtua. He talaʻehai ʻoku malangaʻekina kimoutolu, ka ʻoku mau malangaʻaki ʻa Kalaisi Sīsū ko e ʻEiki. Pea ko kimoutolu ko homau kau tamaioʻeiki, koeʻuhi ko Sīsū. He ko e ʻOtua ē naʻa ne folofola, ʻe ulo mai ha maama mei he poʻuli. Pea ko ia ʻoku ne ulo ʻi homou loto, koeʻuhi ke ʻi ai ha ulo atu ʻo ʻilo ki he lāngilangi ʻo e ʻOtua ʻi he fofonga ʻo Kalaisi. Ngata mei ai e lēsoni ko eni, tau fakamālō. Lēsoni fakaʻosi hā ʻi he Kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi, tohi ʻa Maʻake, ʻi he kamata lau ia, vahe 9, ʻi hono tolu, ko e veesi ʻi hono hiva. Pea ʻoku fakalea, pea naʻe fakahoko hono anga ʻi he ʻao, pea fekapaki mai ʻo hangē ha kofu ʻoku hina ʻi he faufau. ʻOku ʻikai ha taha fō tupenu ʻi māmani te ne mafai hono fakahinehina ke pehē. Pea naʻe hā kiate kinautolu ʻa ʻIlaisiā fakataha mo Mōsese. Pea naʻa nau ʻi ai ʻo talanoa mo Sīsū. Pea tali ai ʻe Pita ʻo ne pehē kia Sīsū, Lāpai, ʻoku sai ʻetau ʻi heni, pea mau ngaohi muʻa ha fakahekeheke ʻe tolu, ʻo taha moʻou, pea taha mo Mōsese, pea taha mo ʻIlaisiā. Pea naʻe ʻikai te ne ʻilo ha meʻa te ne lau, he naʻa nau mate he manavahē. Pea hoko mai ha ʻao ʻo fakapūlouʻi kinaua. Pea ongo mai ha leʻo mei he ʻao ʻo pehē, Ko hoku ʻAlo pele ena, mou fakaongo kiate ia. Pea fakafokifā naʻa nau sio holo ʻo ʻikai te nau ʻilo ha taha, ka ko Sīsū pē tokotaha naʻe ʻiate kinautolu. Pea ʻi heʻenau ō hifo mei he moʻunga, naʻa ne tapou ange kiate kinautolu, ke ʻoua te nau fakamatala ki ha taha ʻa e ngaahi meʻa kuo nau mamata ki ai, kae ʻoua ke toe tuʻu mei he mate ʻa e Fānautama ʻa Tangata. Ngata mei ai ʻetau lēsoni, fakamolemole he Holohola himi, tau toe hiva ai, 412 himi, pea ke tau hiva. ʻE ʻEiki, maʻu ha loto maʻa, ha loto kuo lanu. Fufulu ʻi he taʻataʻa, he lingi ke maʻa. Fakatapu ki he ʻOtua ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu atu ki he fineʻeiki faifekau. Fakatapu atu ki he sētuata, sekelitali siasi, he palesiteni kae fine, Tini pea mo e hoa, pea ko e toenga e fānau ʻoku tau ʻi he Saione he efiafi ko eni. Tā pē ke moʻua ko e faingamālie ko eni, fakamālō ki he faifekau, fakaʻinasi ʻaki ʻa e fatongia ko eni, ko hono malangaʻi pē ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ou tuku kole pē ki he ʻOtua ke ne fakahoko pē ʻa ʻene folofola kiate kitautolu he efiafi ko eni, ʻa e ngaahi lēsoni ke fai ai ʻa e poupou ʻi he ʻaho ko eni. Ko e lēsoni kuo toʻo mai ke fai mei ai ha tokoni fakalaumālie, toʻo ia mei he Kosipeli ʻa Maʻake vahe 9, veesi 67. ʻA ia ʻoku pehē, ko hoku ʻAlo pele ena, mou fakaongo kiate ia. Poupou pē ʻa e kaveinga mei tatau pē pea mo e lēsoni malanga, tau fakaongo kia Sīsū. Tau fakaongo kia Sīsū. Sāpate ko eni ʻoku fakamamafa ki he hā fakakehe ko ē ʻa Sīsū. Hangē ko e meʻa kotoa pē ʻoku tau ʻilo he talanoa ko eni, ʻi he fononga ʻa Sīsū pea mo ʻene kau ako, pea ʻohovale pē kuo liliu hono fōtunga. Hangē ko ʻene hā ʻi he lēsoni. Naʻe hā e faʻahinga hinehina ʻekiaki makehe pē mei he fōtunga ʻo Sīsū. Pea naʻe pehē, naʻe hangē naʻe kiʻi manavahē ʻa Sione pea mo kinautolu naʻa nau, kau ako naʻa nau fononga atu. Pea naʻa nau mamata ʻo fakamoʻoni naʻe hā hake ʻa ʻIlaisiā pea mo Mōsese ʻo nau fepōtalanoa. Pea naʻa nau manavahē ʻo hangē ko e talanoa he lēsoni, naʻe ʻikai ke kei ʻilo, naʻe pehē ʻe Pita, ke u langa pē muʻa ha fakahekeheke ʻe tolu, ke taha mo Sīsū, pea taha mo ʻIlaisiā, pea mo Mōsese. Naʻe kei lolotonga ʻene lea kuo fakapōlouʻi kinaua ʻe he ʻao. Pea ongo mai ai ʻa e lea ko eni, ko hoku ʻAlo pele ena, mou fakaongo kiate ia. Tau fakaongo kia Sīsū. Ko e lēsoni ko eni. ʻOku ou tui ko e meʻa lahi ia ʻoku ou toʻo mai ai ke feinga pē ke fakakāingaʻi pea mo e Sāpate fakamamafa ʻa e ʻaho ko eni. ʻUhinga ko e tō e fakamamafa ko e Sāpate ko eni ki ko e hā ʻo e langilangi ko Sīsū. Pea naʻe hā ʻi he faʻahinga langi, ko e langi hinehina, fetapaki hinehina. Heʻikai ha taha ʻe ke ne malava, ke ne fō, ke ne maʻu e faʻahinga hinehina ko eni. Ko e langilangi, pea ko e langi, ko e langi hinehina, ko e langi ʻo e moʻui maʻa haohaoa ʻi hono fakaʻuhinga ʻi he Tohi Tapu. Pea ʻoku ou tui ne hanga fakahā mai e fōtunga ʻo Sīsū, ʻa e faʻahinga haohaoa ko ē naʻe ʻi ai, ʻi he hinehina ʻo e kofu naʻe tui ʻe Sīsū. Pea ʻikai ngata ai, ka toe fakamoʻoni ki ai ʻa e palōfita, ʻa Mōsese, pea mo ʻIlaisiā he ʻaho ko eni. Pea hangē ko e lēsoni, ko e fakamamafa ki ai ʻa e talanoa, ko e meʻa mahuʻinga ko e fekau ko ē naʻe ongo mai ʻi he lēsoni ko eni. ʻA ia ko ʻetau lēsoni ia, ko hoku ʻAlo pele ena, mou fakaongo kiate ia. Meʻa mahuʻinga, tau kau he lotu, mahuʻinga ʻaupito e meʻa ke tau fakaongo ki ai. Taimi lahi, lahi ʻa e ngaahi maumau. Taimi pē ʻoku tau fakaongo ai ki he ngaahi meʻa ʻoku hā mai mei tuʻa. Ka ko e ngaahi meʻa ia ʻoku ne maumau e taimi ʻe niʻihi ʻetau fononga mo ʻetau moʻui ko ʻetau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito kiate au, he ko e folofola ko eni ne tā tonu mai pē ʻe he tokotaha ke tau fakaongo ki ai. Lahi e ngaahi ʻū meʻa ia. ʻi heʻetau kau he lotu ʻoku tau fakaongo ki ai. Pea ʻoku ou tui ʻoku lahi e ngaahi ʻū meʻa ʻoku fetōʻaki ai ʻetau ngāue, mo ʻetau fononga, ko ʻetau fanga meʻa ʻoku tau fanongo ki ai. Kakai ʻoku nau fakaongo kia Sīsū, ko e kakai ʻoku nau tui mo fakatomala. Ko e kakai ʻoku nau maʻu ha loto maʻa. He ko ia ʻa e ʻīmisi ʻo e ʻOtua. ʻĪmisi ʻo e ʻOtua naʻe hā ʻi he fakalāngilangi, pea mo e hā fakakehe ʻa Sīsū ʻi he teu ʻanenai, mei hono teu ʻanenai tui, ʻa ʻene hā hinehina makehe. Pea ʻoku hā ia ko e anga e tui, ʻoku ne akoʻi mai, ʻoku ne fakahā mai kiate kitautolu, ko eni ʻa e teunga ʻe tui ʻe kinautolu ko ē ʻoku nau fakaongo, pea ʻoku nau fakaongo kia Sīsū. ʻO hangē ko e himi fakaʻosi ʻo e ʻaho ko eni. Talamai, ko e taʻataʻa ʻa Sīsū ʻe fou ai ʻetau ngaahi angahala. Ko ia pē te ne fakamaʻa ʻetau ngaahi angahala. Pea hinehina ange. Hinehina ange ia ʻi ha sino. Ke tau sio ki he mahuʻinga ʻo e kakai ʻoku nau fakaongo kia Sīsū. Te nau maʻu ʻinasi ʻi he kofu ko eni ʻoku talamai ʻi he hā fakakehe. Ko e kakai pē ʻoku tui pea mo fakatomala. Talamai he tohi Saame ʻaho ko ē, ʻaho ko ē, ʻaho ʻe hāʻele mai ai e ʻOtua ke fai hotau fakamaau. Talamai ʻe muʻomuʻa mai e afi fakaʻauha. Pea takatakai ha ʻao. Pea te ne ʻunuʻunu mai ʻo ne ui hono kakai. Mo ʻunuʻunu mai moutolu ʻoku ngaahi ʻofaʻanga. Mahino leva, kakai ʻoku nau fakaongo ki he ʻOtua, nau fakaongo kia Sīsū, kinautolu pē ia ʻe hā. Kinautolu pē ia ko e kakai ʻoku lau ki ai e Saame. ʻE fai honau ui, kinautolu pē ia mahino e feituʻu te nau ʻalu ki ai. Tuku ʻetau kau he lotu, tau fakaʻamu kotoa pē, pea mahuʻinga ʻetau kau, koeʻuhi ʻoku tau tui, pea ʻoku tau tui ki he fakatomala, pea ʻoku tau tui ki he puleʻanga, ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻE fai atu ki ai ʻetau fononga. Pau pē ke tau maʻu ha mālohi. Ka ko e meʻa faingofua ʻetau kau he lotu. Hangē ko ʻeku lau, lahi e ngaahi ʻū meʻa ʻoku fai ki ai e fakaongoongo. Pea ʻoku tau fehālaaki, lahi ai e felauʻaki. Pea fai ai e ngaahi ʻikai ha femelinoʻaki. Ka ʻoku hanga ʻe he potu veesi ko eni ʻo e folofola ʻaho ko eni, toe fakamanatuʻi mai kiate kitautolu. Tau fakaongo kia Sīsū. Tui ko e ngaahi ʻū meʻa ia ʻe tokoni ki heʻetau fononga fakalaumālie. Kakai ʻoku nau fakaongo kia Sīsū, te nau hao mei he ʻaho ko eni ʻo e fakamaau ʻoku lau ki ai ʻa e tohi Saame ʻaho ko eni. Pea talanoa mai pea mo e tohi, ʻa e tohi Kolinitō. Talanoa ʻi heʻenautolu ʻoku taʻetui. Tautolu ʻoku nau taʻetui, fakatau ʻenau moʻui ʻanautolu ki he mala. Ka ʻoku talamai ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakapūlonga kinautolu ke ʻoua te nau ʻilo ki he ngaahi meʻa fakaʻotua. Ka ʻoku talamai ʻe he tohi Kolinitō ʻe ulo mai e maama. Ko e maama ia ʻoku tau maʻu he ʻaho ko eni mei he folofola ʻa e ʻOtua. Tau sio ki he kakai naʻe muimui moʻoni. Muimui moʻoni ki he ʻOtua, hangē ko e palōfita ko eni ko ʻIlaisiā he talanoa ko eni he veesi, ʻi he tohi ʻa e Ngaahi Tuʻi. Naʻe ʻave ʻa ʻIlaisiā, ʻave ʻi he saliote afi ki he langi. Fakalāngilangi e kakai ʻoku nau fakaongo moʻoni ki he ʻOtua. Pea naʻe toe hoko mo e talanoa e muimui ko ē naʻe fai ʻe he tamaioʻeiki ko ʻIlaisa. Naʻa ne muimui moʻoni kia ʻIlaisiā, naʻe ʻi ai e foʻi laumālie naʻa ne siofi ʻi heʻene muimui ko eni ki he palōfita ko ʻIlaisiā. Pea muimui, pea ko e kau palōfita toko 50, ko eni toko taha pē naʻe fai e muimui ʻUhi ko hono ʻulungaanga kia. Pea ko e hā e meʻa naʻe hoko, naʻa ne maʻu ʻa e tāpuaki, naʻa ne maʻu ʻa e ivi fakalaumālie, ʻi hono foaki kiate ia ʻe he ʻOtua, ʻi he muimui naʻa ne fai. Ko e tuku e ngaahi ʻū meʻa mahuʻinga ia ʻi he lēsoni ʻo e ʻaho ko eni. Ke tau fakaongo kia Sīsū. Lahi e ngaahi meʻa ʻoku lau. Ki he talanoa fakatuʻa, manatu he malanga, Manase Tafea, ne pehē naʻe ʻi ai e kiʻi motuʻa pehē ʻenau lotu. Kamata pē ʻenau lotu, maʻu e kiʻi fale koloa. Maʻu mo e kiʻi motokā, mo e ngoue. Kamata ke muimui atu e siasi. Kamata ke ne tukuange ia e lotu. Mavahe atu ia. ʻAlu atu ia mo ʻene kakai naʻe muimui. Nau fakaongo kinautolu ki ai. Pea talamai ʻe he talanoa ʻa e faifekau ʻikai tokanga ki ai. Pea ʻosi atu e taʻu. Hoko mai mo e taʻu. Aʻu ki he hoʻatā. Luelue mai e tangataʻeiki. Pea ne pehē tapu mo e tangataʻeiki. Luelue mai pea ʻi ai ha sū ia. ʻO ne pehē mai ʻe he faifekau, ko au eni kuo foki mai. Toki mahino kuo ʻauha kotoa e ngaahi meʻa naʻe fai ki ai ʻene koloa, mo e meʻa naʻe fai ki ai e fakaongo. Pehē pē Manase ko e meʻa pē naʻa ku fiefia ai, ko ʻene toe foki mai ki he ʻEiki. Ko e toe foki ko e ʻEiki ʻo e fakamolemole. ʻE tamaioʻeiki ko eni. Pehē pē ʻetau nofo. Taimi ni ʻoku hanga ʻe he koloa ʻo tuku kitautolu mo e paʻanga, ke tau fakaongo ki ai. Tau moʻua ʻalu ai. Ka ʻikai ke tau manatuʻi ko e ngaahi meʻa pē ʻauha. Ka ko ʻetau fakaongo kia Sīsū, ko e ngaahi meʻa ia ʻoku tolonga, pea tau maʻu ai e moʻui taʻengata. ʻĒmeni. Himi fakamuimui te tau toe hiva ai. 531. 531, himi mo meʻa ke tau hiva. ʻOi naʻe toto ne mahua, ke palutu ai ʻa e maama angahala. ʻOi naʻe ʻAlo ʻo e ʻOtua, ko hota faitoʻo hono ngaahi tā. ʻEiki, ko au eni angahala, kuo u hū atu mo punou, ʻe fufulu au ho taʻataʻa, pea u hinehina he sino. Hinehina, hinehina ange, ʻe fufulu au ho taʻataʻa, pea u hinehina he sino. Tāpatalaʻi ho kalauni, ʻa e vaivai ho sino he ʻakau. Lahi e mamahi ho moʻui, ka ke kīkītaki atu pē maʻaku. Lata au he vai fakamaʻa, fua he vakavaka moʻou, ʻe fufulu au ho taʻataʻa pea u hinehina he sino. ho taʻataʻa, pea u hinehina ʻi hoku sino. ʻOtua Māfimafi, mau fakafetaʻi he ʻaho fakakoloa ko eni, ka ko e Sāpate ʻoku mau fakamamafa ai ʻa e hā fakakehe ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Ka mau kei fie fakamoʻoniʻaki fakataha mo Pita mo Sione, pea mo Sēmisi, ko e ʻAlo pele koe, ko e Mīsaia. Kuo hoko mai ke mau fakaongo kiate ia. ʻOku mau fakafetaʻi ai ʻe ʻOtua, he ko e nānāfaki eni ʻo e fononga pilikimi naʻe ʻuhinga naʻe hifo ai ho ʻAlo ke ne fononga ai ki he kolosi. Ka kuo pau ke mau kamata ʻaki ʻa e fakamoʻoni ko Sīsū ko ho ʻAlo pele. Neongo pē naʻa ne hifo ki māmani, pea ne ui ʻene kau ako, pea fai ai ʻa ʻene ngaahi mana kehekehe. Ka naʻe hangē pē ʻoku ʻikai ke nau fakamoʻoni ko Sīsū ko e ʻAlo ʻo e ʻAfiona. Ka kau ai ʻa e hā mai ia mo Mōsese pea mo ʻIlaisiā ke fakamoʻoni, ko Mōsese naʻa ne ʻomi ʻa e lao, ka ko e palōfita ko ʻIlaisiā naʻe ʻohake ki hēvani, ʻikai te ne pekia, ka ko e tangata pē ia. Ka kuo hoko ʻa e hā fakakehe, ke mau mamata ai ki he kolōlia ʻo e ʻAfiona. Ko e mahuʻinga ia ʻo e Sāpate ko eni, pea moʻoni pē ʻa e uki ʻoku fai ʻe he tamaioʻeiki. Ko ia pē ʻoku tonu ke mau fakaongo ki ai. Ko ia pē ʻoku tonu ke fai ki ai ʻemau pū mo ʻemau lotu, pea tuku ki ai ʻemau falala. Ko e ʻamanaki ke mau fononga he ʻaho ʻe 40, ko e fononga faingataʻa. He ʻoku lahi ʻa e ngaahi faingataʻa pea mo e fua kolosi, ka naʻe ikuna ʻe Sīsū ʻa e kolosi Kalevale. Ko ia naʻa ne sio fakamamaʻu ki he ʻuhinga ʻene hifo ki māmani, ke ne fua e kolosi pea ke ne pekia ka mau moʻui ai. Pea mau fakafetaʻi ai he ʻaho ko eni, ko e toe fakamanatu mei moʻunga ʻa e tokotaha ʻoku tonu ke fai ki ai ʻemau fanongo. Lahi e ngaahi leʻo ʻoku fanafanameʻa kiate kimautolu, pea mau tui ngofua ki ai. ʻOua muʻa naʻa hangē ko e kuonga ʻo Sāmiuela, naʻe masiva folofola ki ʻIsileli ʻi ha ngaahi taʻu lahi, ʻi he vahaʻa fononga ko ia ʻa ho kakai pea mo māmani. Pea fielau pē ʻa e ui tuʻo tolu ʻo Sāmiuela, ka ne lele pē kia ʻĪlai. ʻE fakafetaʻi naʻa ke feitaulalo ki he kiʻi tamasiʻi naʻe loto maʻa pea kei loto haohaoa. Hangē pē ko e uki kuo fai, ko ia pē ʻoku ne maʻu ʻa e loto maʻa, te ne fanongoa ho leʻo pea te ne ʻilo ko e ui ia ʻa e ʻAfiona. Tuku muʻa ke kamata e faʻahitaʻu ʻo e Lēniti ko e fakamaʻa homau loto, ke ʻoua naʻa toe hū ha meʻa kehe ki ai. Tuku muʻa ke hoko hoʻo folofola ke mau fakalaulauloto ki ai he ʻaho pea mo e pō. Pea tuku muʻa e faʻahitaʻu ʻo e Lēniti ke fai ai ʻa ʻemau ʻaukai, ko mo e lau folofola, pea toe fakamoʻoni ko Sīsū ʻa e ʻAlo ʻo e ʻAfiona pea mau muimui ai. Ko e hā fakakehe ʻo Sīsū, ko e liliu ai hono fōtunga, ʻo ʻā hinehina ange hangē ha sinou. Pea naʻe mamata ki ai ʻa e kau ako ʻi he moʻunga, pea naʻa tau tō fakamapeʻe ʻo ilifia mo manavahē. He kuo hā kehe ʻa e fofonga ʻo Sīsū naʻa nau muimui kiate ia. ʻE pehē pē ʻOtua ʻemau hala fononga ʻi he faʻahitaʻu lelei ki he taimi te mau manavahē. Ko e tala ʻe Sīsū, ʻoua te mou manavahē, ka mou tuʻu hake ke tau fononga ke fai ʻa e finangalo ʻo e ʻAfiona. Neongo naʻe kole ʻa Pita ia ke ne hanga ʻo langa ha fakahekeheke ʻe tolu ki he moʻunga. Naʻa nau mātā toufeiva he langilangi ʻo Sīsū pea nau fie nofo ai pē he moʻunga. Ka naʻe tala ʻe Sīsū kuo pau ke tau hifo ki lalo. Ko e ʻīmisi ʻo e tukulolo ʻo e moʻui, ʻo e fakavaivai, ʻa e fakaeʻa ai ʻa e langilangi ʻo e ʻAfiona. ʻOku mau ui ʻa e faʻahitaʻu lelei ni ke mau fakaongo ki ho leʻo pea tuku homau loto pea mau tukulolo, ka mau fai ʻa e finangalo ʻo e ʻAfiona. Mau fakafetaʻi ʻe ʻOtua, mau kamata pē pea ko e faʻahitaʻu lelei ni. Neongo ko e fua kolosi kuo fai. Pea neongo e fakaaʻu ʻo ʻake ki he moʻunga Kalevale, ʻi he hala Via Dolorosa, ka naʻa ne tali ʻa e fatongia pea mo e ʻuhinga ʻo ʻene hifo ki māmani, ke ne pekia ka mau moʻui ai. Tuku muʻa ke fakalotolahi kimautolu ʻa e malanga ʻo e ʻaho ko eni pea mo e folofola kuo lau. Ke mau fononga pē pea mo e ʻAfiona. Pea neongo e tā mei hē pea aʻa ʻi he vai pea mo e afi, ka ko e fua kolosi te mau ʻilo te mau ikuna. He ʻoku mau fakaongo ki he leʻo ʻo e ʻAfiona. Ko e leʻo nonga, ko e leʻo fiemālie. Ko e leʻo te ne tala e meʻa lelei kiate kimautolu. Ko e leʻo te ne hanga ʻo fakanonga homau loto mo homau laumālie. Ko e leʻo ʻo e fakalotolahi. Pea ko e leʻo ia te ne fakaaʻu kimautolu ki he puleʻanga ʻo e ʻAfiona. Hanga ʻo fakamai ʻOtua pea ko e folofola kuo tō ki hoku māniti. Tuku ke ongo lelei ia ki homau telinga pea tongi ia ki loto ki homau loto. ʻI ha loto maʻa, ʻi ha loto fakatōkilalo, ʻi ha loto ʻoku taliangi, ʻi ha loto ʻoku ʻofa pea mo anga moʻomoʻo. ʻIo, ʻa e loto ko ia naʻe ʻia Sīsū Kalaisi, ke mau maʻu ia, ke fai ai ʻemau fononga ʻi he faʻahitaʻu ko eni. ʻE tuku pē ʻOtua ke hoko hoʻo folofola, pea mo ha ngaahi liliu moʻui, ʻo hangē ko e liliu ʻa e fōtunga ʻo Sīsū. ʻI he fononga te mau fai ʻi he faʻahitaʻu lelei ni. Ke mau liliu ai mei he ngaahi ʻulungaanga motuʻa, kae fakafoʻou ʻemau moʻui, mo ʻemau ʻamanaki lelei ki he pongipongi ʻo e toetuʻu. Mau kau fakataha pea mo Sīsū ʻo toetuʻu moʻoni. Kae tāpuekina e tangataʻeiki setuata, kae ʻumaʻā siʻi ngaahi tamai kotoa pē. Kae tāpuekina hoʻo kaunanga Palesiteni, kae ʻumaʻā e Potungāue Fafine. Kae tāpuekina ʻa e Potungāue Ako Fakakalisitiane, kae ʻumaʻā e Lautohi Fakasāpate mo e ngaahi fāmili ʻo e Siasi. ʻEiki, mau hanga atu koeʻuhi ko siʻi ngāue pea mo e faingataʻa fakasino. Ala mai ho nima mafimafi ʻo fakanonga pea fakafiemālie. ʻO na faifai ange mau puputuʻu pea mau manavahē ʻo hangē ko Pita, Sione mo Sēmisi. Ka mau loto lahi pea loto toʻa. ʻE mau fakamoʻoni ko homau moʻuiʻanga pē ʻa e ʻAfiona. Kae tāpuekina e setuata mālōlō kae ʻumaʻā e hoa. Pea pehē pē ki he ngaahi fāmili ʻo e Siasi ʻoku ʻikai ke mau kau fakataha koeʻuhi ko e ngaahi fatongia ngāue. Ka mau kole ʻOtua fakamāʻopoʻopo kimautolu he kamataʻanga faʻahitaʻu lelei ko eni. Pea hoko ʻemau moʻui ko ha tāpuaki ki homau ngaahi loto fale, siasi pea mo e hala fononga ʻoku fai. ʻAlu pē mau fakaongo ki he ʻAfiona. ʻEiki, ko eni ho tamaioʻeiki, pea mo e teuaki ʻa e koloa folofola kuo māvae pea mo ia. Mau māfana pē ʻOtua ʻi he talaloto ʻoku fai. Lahi e ngaahi meʻa ʻoku nofo ai ʻemau fakakaukau ʻi māmani ko eni. ʻOku ʻi ai e feliliuaki ʻa natula pea mo e ʻekonōmika. Pea pehē ki he ngaahi pule fakaemāmani, fakaehaua, e puleʻanga, pea mo e fonua. ʻOua muʻa ʻe ʻOtua naʻa mau teteki ai. Ka mau kei lotu fai maʻu pē ʻo naʻa mau vaivai. tāpuekina kae ʻumaʻā e hoa mo e kiʻi fānau mo hona fale. ʻI he ngāue kuo ui kinautolu he taʻu ko eni. Ko e sea he kōmiti faifekau, ko e poupou he talāsiti, ko e tūʻuta fale tokoni ki he sētuata mo e tokoni. Pea pehē ki he uaifi mo e fai fatongia he Potungāue ʻa Fafine. Pea ʻoku mau fakafetaʻi pē ʻOtua ke puke maʻu ki he tui ʻa e ʻAfiona. Pea ʻoku tuʻu pē ʻa e falala ke fai mei langi honau tauhi. Pea fakamonūʻia. Fakakakato e fatongia ʻa e ʻaho ko eni. Tuku pē ʻOtua ke lāngilangiʻia pē ʻa e ʻAfiona. Ka mau kei hoko pē ʻo kau ʻia Kalaisi. Mau kei momoi atu ʻo foaki atu ʻemau moʻui ke meʻangāue ʻaki ʻa e ʻAfiona neongo ʻemau taʻetaau. Ko ʻemau kole pē ia he kamataʻanga faʻahitaʻu ni ke mau fakaongo pē kia Sīsū. Ko ia pē homau ʻEiki. Ko ia pē homau moʻuiʻanga. Ko ia pē ʻoku tuʻu ai ʻemau falala. Pea ko ia pē ʻoku fai ki ai ʻemau lotu. Hangē ko e ngaahi ʻOtua tali ʻa e lotu hake atu. Ko e ngaahi tāpuaki ʻi he huafa ʻo e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tau fakaʻosi, pea ko e kelesi ʻa e Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, nofoʻia ʻo fai kiate kimautolu, ʻo ʻamanaki hili, ʻe fai pē taʻengata. ʻĒmeni. ʻEiki Mālō, mālō. Mālō, mālō. Mālō pē ke kau. Ko e fakamālō atu. Lava fakamālō. Mālō ke kau. Ke kau. Mai ka mai ko lau mai ʻaho ni. Makata ko Tongia. Sāpate kotoa pē. Mai pē ko e pē ko e lipooti naʻe fai mai. Kau. ʻO Tanu. Ko e hoa naʻe ʻomai mai. Mai ke lava mai ko e naʻe ʻomai mai mai. Ko e kiʻi māfana naʻe ko e kiʻi lava maha. Ko e vai. Ko e fakamālō. Fai e kiʻi moto naʻa ko lava mai. Tini ko mai hoa. ʻE ko kato ko monia. Ia o ni. Put that on the screen. ʻIo, mālō ʻaupito, tau fakataha pē mo e setuata he fakamālō atu. Fakaloloma ʻoku matonga malanga faʻeʻi ko e ʻaho ko eni, pea moʻoni ʻaupito ʻa e kelesi mo e tāpuaki kuo ʻinasi ai ʻi he malanga kuo fakahoko. Mālō e teu, mālō e ʻaukai pea mo e lotu. Mālō. Tau kau fakataha pē he kelesi. Ko e Sāpate ko eni, ko e Sāpate hapa pē he taʻu mahuʻinga ʻaupito ia. ʻIa kamata ai ʻa e faʻahitaʻu ko ia ʻa Lēviti, kamata he ʻapongipongi ʻi he Pulelulu. ʻA ia ko e Pulelulu, ʻe fai ai ʻetau malanga he Ash Wednesday, pe ko e malanga ia Pulelulu fakaefuefu. ʻE fai he taimi 7. Tau kai kikina he 5:30, ko e celebrate pē Valentine, ko Valentine ko e ʻaho 14 ko ia Fēpueli. Ko ia ko e hā pē kiʻi ʻe tokoni te ke lava ʻo lukuluku mai, tau fakataha mai pē heni pē ʻa e ongo ko Siasi, kau pālangi mo kitautolu kau Tonga, ʻi he 5:30, fai pē ʻetau kina, pea ʻomai mo hoʻo ʻofaʻanga, ke tau kau fakataha he Valentine, ʻosi pē ko ia hoko atu ai pē pea mo ʻetau Pulelulu fakaefuefu, taimi 7, ʻe malanga ko ia ko e fakaefuefu, ka kamata ai ʻa ʻetau fononga ko ia ʻi he faʻahitaʻu Lēniti. Malanga faʻahitaʻu Lēniti ʻaho 40, ʻikai ke lau foki e Sāpate ia. Ka ko e ʻaho 40 ʻo aʻu ki he Tokonaki ko ia, pea toe tupu ʻa Sīsū ʻi he Sāpate. Pea hangē ko e talanoa, ko e pē ngaahi fakaʻamu, ko e 40 ko ia, ko ʻetau hukihuki atu ai ngaahi meʻa motuʻa kae fakafoʻou hangē ko e hā fakakehe naʻe fai ʻe Sīsū. Ke ʻalu ke toe tuʻu makehe ʻetau moʻui ʻi he fononga ko ia mo Sīsū, ko e fakaangaanga pē ʻetau kau fakataha he ngaahi mamahi naʻe fetaulaki mo hotau Fakamoʻui. Ka ʻi he lolotonga ko ia ʻo e uike ʻe nima ʻo e Lēniti, ʻe fai e ako Tohi Tapu ʻi he Pulelulu kotoa pē. Ko ena pē he kiʻi laʻi pepa, ʻetau flyer, ʻaho 21, ʻaho 6, ʻaho 13, ʻaho 20 Maʻasi. Pulelulu kotoa pē taimi 11, pea toe hoko atu he taimi 6 efiafi. Ko ia ʻikai ke lava mai 11, lava mai he 6. ʻEtau kau fakataha ʻi he ako Tohi Tapu ko ia, pea ʻe fai pē tokanga ki he ngaahi kelesi ko ia ʻa Sione Uēsilē, ko ia ʻe fai mei ai ʻetau ako ko ia ʻi he lolotonga ʻo e Lēniti. Taimi 11 ʻi he Pulelulu hoʻatā, taimi 6 efiafi ʻi heʻetau holo pē, pea tau aʻu leva ki he Holy Week. Ko e Sāpate kahaʻu, tau malanga fakataha pē ai mo e kau pālangi, pea ʻosi ko ia fakataha ko e finance, kōmiti paʻanga, ʻaho 25, te tau malanga faka-Tonga, pea tataki ia he kalasi ʻaho ko ia ʻa ʻApi pea mo Sioki Vaha, pea ʻa ʻetau polokalama ko ia, ʻa ia ko ena naʻe fakahoko atu heʻetau fakataha, ko e Sāpate fakaʻosi kotoa pē māhina ʻe tuku ange ia maʻa e kalasi ʻaho ke nau tataki. Ka koeʻuhi ko Maʻasi, ko e ʻaho 31 ia Maʻasi, ko e malanga toetuʻu ia, Sāpate toetuʻu, ʻe toki fakahoko ʻa e kalasi ʻaho ko ia ʻi ʻEpeleli, ka ko e malanga ko ia ʻi he ngaahi māhina Maʻasi, ngaahi vahevahe ko ē naʻe fakahoko pē he kiʻi laʻi pepa, ke mou meʻa hifo pē ki ai. Mahalo ko e ngaahi meʻa pē ia ʻoku ou tokanga ki ai, pea fakamālō lahi atu hoʻomou lava mai, ka ʻoku ou ʻilo pē kuo ʻosi eni mo fononga atu ke sio ki he tau ko ia Super Bowl, ka ʻoku lava mai ke tau kau fakataha. Tau lotua pē siʻi Lātū, pea mo e faingataʻa fakasino kiate ia, ke lava mai ke tau lotu, ʻe pē ʻa e setuata mālōlō mo hono hoa, ʻa e ko Mele, pea mo kinautolu ʻoku ʻikai ke lava mai. Ka tau fakafetaʻi pē, tau ʻinasi pē ʻi he moʻui ʻa e ʻEiki, ko ʻetau kiʻi tokanga ngoue. Neongo ʻetau ngaahi potu siasi, kaungāʻapi, hoko ai ngaahi pekia mo e mate, ka tau kei ʻinasi pē ʻi he moʻui, ka ko e fakafetaʻi ia ʻa koe. Naʻe ke fai mau kiʻi kauseti he ʻosi ʻetau lotu, naʻe ui ko au pē mo Malaea pea mo Lilian, tau fai ai pē malanga fakaʻeiki ʻo e ʻaho ni, lava ai pē, ka ʻoku ou fakamanatu pē koeʻuhi ko e ʻaho lotu e kakai fefine, ʻoku fai ia ʻi he Tokonaki ʻuluaki ʻo Maʻasi, ʻa ia ko Maʻasi ʻaho 2, pea lotu ai mo e Palesiteni ko hai te lava, ke tau fakafofongaʻi ʻa e ʻaho lotu e kakai fefine. Ka fakakātoa, ko e ngaahi meʻa ia ʻoku ou tokanga ki ai, pea ʻe fakahoko atu e setuata, kalasi ʻaho, ʻe kamata ʻa ʻenau koniseti ʻi he Tokonaki fakaʻosi ko ia ʻo Fēpueli ni. ʻE hokohoko atu ai. Fakakātoa, mālō ʻaupito, talamonū atu ki he hala fononga ʻo e Lēniti, tau felotoʻaki pē, tau fehuʻiʻaki. Motuʻa.